Kidam tang chiti ni phai krehinia ni West Karbi Anglong angkang Hamren constituency alo kido an Karbi rongasar amaya tumpen pherang kyamai padopon Bangso hot Karbi Anglong Thanmas Council hinpen VDC aphai ke papat aputhak rongasar amaya hinpen kachedon dun deng thek alam the chepaklang pon Hamren constituency alo kido Karbi rongasar amaya tumpen kidam tang chiti ni phai krehinia ni pherang kyamai kangni Pherangke amai long kaning je pona tengke niletum asong pen abangke TVDC aputhak nang chisong bom fangbom lo bon tame Karbi Anglong Thanmas Council pen non kipang dak pon VDC aphai bangsi kepabat pon thu alama bangsi peklang pon rong lasinilitum rong asar amai atum pen ke chedon tun thek thek thangbak ma panchayat aron si peklang pon rong pusi pherangke amai lo ning je pon athema VDC lage ke dotang hormu pena Kedotang hormu pen pe batchat chot po bangke nilitum ladar bangke chedon nun thekte athema VDC pulote lage sinon Karbi Anglong Thanmas Council pen non kapi bat poni polong tadak panchayat aron abangsi togrong la non Karbi Anglong Thanmas Council pen lasu kapirai pon aron nilitum alulong lo ladake panchayat po aron abangsi dar bangke tok ponrong pulotang de nilitum TVDC pukimang pen abangke lake kichunchi yang ring abangsi nangja pon thurong lo Karbi Anglong Thanmas Council asor abangke pusini tum chini dam la sila panchayat aron ke litum 6 sidul along rialong ke nang ludun e putai litum kadok kave Karbi Sankur ta chini athema lale nang kilulo pulotang te rong asar puchor dalam kali ladak abangke sarhabe pinpo richo lapen mutiar basapo burtemen la pahai amana pengta kaveda yang ring thetang sini litum thek damlong la sini litum kimang pon ke TVDC along abangke nilitum tradisional min nilitum kachisong inge tradisional abha tradisional yong sila ave pulotang te la VDC puchor bangke nilitum ningkang sampon pe pusi to dap pentala pinang anarong asartum jethan pon nilitum aja kong kache hangpon TVDC bangke nang pachun pi pedetji angringsi dokoklo lapen panchayat aron ke 6 schedule arloke nang palut amatsi un e Nonating pulote nilitum along kedo rongasar pinpo habiatum anta manpeng kavidejiang ringsi tetan binonglo. La sinilitum akimang pon la TVDC bangsi pachun pon nang popusi pherangkya mai ke phapon hut Hamren constituency Karbi rongasar amaya tumpen nang ningje pon ringki. La tim Karbi Anglong kleng sarpo Dr. Tuliram Ronghang CM Saraphansi nilita kachuning ridun nabangke padi krimlo Kedam tang serdhun aklam long sitame alang lining jebek alang li poli hai ta rongasar alang li fusaran talo lasi alang li halasut ki putekang nilitum ningarong pik nilipongge rongasar milinona supu non nanglitum akemang akam ke milinang pichun pi weggi pu alang li ningi pon etpenapit non pini nilitum ning duklo Dong kamukam pen wiki be Karbi Anglong live